Amito kwanyo kare man me pwoyo Lubanga pien en oye ki wan me bedo tin kacelo. Labongo en onongo pe larre. Ci amito adwok pwoc bote. Amito ati me pwoc bot won gang Muzee Lalang ma oye ki wan me bedo i gange. Aneno en okato woko ca ma oloko, ento amito amok bene bote. Pien neno ni pe me yet, ci en pe ewinyo yet i doga i dyekalle kany onyo ka mukene. Pien ma naka yam an acako wot peya an ayeto ngati, ci pe twero cakke ki kany. Meno en amito amok namba acel. Amito ni ami bene pwoc bot mego ngat akanyo ma en ocung bedo memba me pati pa NRM. Dul pa NRM weng ma tye kany an amotowu bene. Lwak me Industrial Area an nyiya Cire Julius Labeja Gunya. Ka anyutte botwu myero an atit ka maleng ot mene ma an aa ki iye. Akwara Muzee the late Simon Gunya Purudi eno ni aye nying kwara. Wan odonyo i taun ka eni i otel eni nget Roma Hotel ka ma wan odonyo iye eno. Gang ma megwa tye i Achulu i Patiko kakana pa cua. Eyo, winyo pwony kwa kaca. Aming tuko manok otyeko kwa. Wan owaco ni raminge ka ma minge ci ibo ki lukil. En omwoc twa eno. An mamana anyira pa keo. Mamana anyira pa keo. Minne anyira pugwinyi loo ye ka laro ye. Ayila ye. Ilwa ka matik. Ero ba. Ero mwoc twa ero ba mutek. Eh? Mwoc ano nok. Ci nongo pe icobo cik acoli. Pien acoli muketo mwoc-ci onongo ngeyo ni lebbe aye eno. En oweko gin omwoco kumeno. An dong anyutte botwu pire tek bene ni an atit kit wak ma otutte i koma. Pien Muzee Gonya onongo mor maro mada. En aye oweko ka in icito i Pakea, inongo mar tye kunnu. Ka in icito i Awac Pukony, inongo mar tye kunnu. I Lawi Adul bene mar tye kunnu. Imen ni enoni aye tol wak mutute i koma. Lwak me Industrial Area an latin ma kinywala i Gulu ka eni. Pena giyiko i Gulu City kany. An kwana weng akwano i Gulu ka eni. Acako ki nursery paka acito agiko i Gulu University. Ka onongo an atimo odilo onongo nying tim man ni bedo Gulu United. Pe akwano ka mo mapat ki Gulu. An bene i kit me tic an abedo ka tiyo tic pol pa ticca weng bot NGO. I kare ma acoli ki kema wan obedo ka poko cam bot dul ma kilwongo ni World Food Program. I mwaka alip 2018, an aa ki gang kany acito i Canada, i lobo pa munu abedo i citi ma kilwongo ni Toronto. An abedo. ka tic kunnu pi mwaka aboro i opic pa meya calo technical staff. Ento an adwogo i mwaka mukati. Dok dong olokke mapol wa i kin gang kany tini man munu pe dong ngeyo a ki i lobo ma woko pe ngeyo gin ma gang kany. En wek an amito wun go wuwiny tin ka wupok kin munu ni. Munu mene ma nyono bwola kit eni? Gin lutuo luwota ni ka obino ka nyono bwola kany dok wanengi. Mukene nyono tyene calo tye ka nyono lobo matafali. Giwaco ni ka in imito ngeyo ngat ma lamyel, pwonyo myel maber pe ineno ki i yengo wic, ineno ki i nyono tyen. Pien nyono tyen en aye waco ki wic kit omyero oyenge kwede. Meno eno ni kit ma in dano ma acoli mutwiny tito ni eno myero pe oluyi. An abiwire i te industrial area kany ka timo tic acel ma naka yam an apwonyo i kare ma an akwano agiri ka angwen abedo i yweyo me vacation an abedo ka tic i saloon. Laco mupwonya ngado wic-ci nyinge Ocan, saloon-ne gilwongo ni 24/7. I kare ma an atye kunnu, Ocan opwonya wacci, Ka imito ngayo bedo langad wic maber, in bong imako en wi wic-ci ene gikelli-ni, ci iloro pien myero inge arot arot ka tye nining. Twake tye adi? Ka in dong iloro wic-ci eno-ni, ci dong in ipenyo en wel wic ni angad citayil mene. En wel wic dong wacci ni ngad celen kat, onyo ngad marin. Onyo ngat box cut ki nganga gini. Ka oyubo wic bene kore wek luk gi dong oket iye. Ento an tin-ni an abino botwu kun an akelo jirina me loc lobo. An pe abino i kampein, an abino ka caro toc. I kom caro ma tye i Gulu City. Pol pa jami dong gubedo cawa-ni i Gulu City kany orocce-o, jamine weng oballe-o, danone weng lany alanya. Jami oballe oweko Acholi oa wa i kit Acholi onongo bolo ki kwir. Obedo wadok dong wangeyo jami mukene. Ento i kare kare Acholi bolo kwir ka kare ma kit eni kun giboko jami angwen keken. Jami angwen eni Acholi ocako ngeyo ni kwan. Acholi ocako ngeyo ni kwan. Ka ma i kwan ni Acholi ocako ngeyo ni kwiri. In latyene ni mono kwiri. Kwiri kare meno pe nongo i cukul, nongo i ot, i gang. War me kwan ni Acholi ocako ngeyo ni woro. In latyene ni mono in laworo. In iworo jo mumiyo in ikwir. A me kwan ki Acholi ocako ngeyo ni ada in latyene ni mono nongo lok ada. Kede in imiyo apwony me leta ki dano ci tuk ka rotone i nge mwaka abic. Mar me i agikki pa kwan ni Acholi ocako ngeyo ni ngec pe niang pien niang pore. Ngec pe pore ka ingeyo dong ingeyo, ka pe ingeyo pe ingeyo. Gulu citi mito ngat ma ngeyo ngo ma citi obedo. En aye oweko ka in itye ki dano ma tye ka cung, ngat mo obedo abeda i citi ma dodo Gulu citi wang apar ki ngat ma limo alima, in ingeyo dong atye ki poko kin ngat ma tye ki ngec dong myero obed yot. Ni eno-ni en aye onongo Acholi bolo kwede ki kwir, onongo batti peke iye, onongo lok pa dini peke iye. Acholi onongo yero kwan, kwiri, woro, ada, ki ngec. En aweko an awaco ni jamine weng olokke eko ni, kite wa i myel munyoni dong miyo balle o. Myel dong komedi citayil lokke weko wan neno kany do. An atye ka wacone ni citi kong mito bedo ki kwo kiti eni. Jo mukene kwanyo luwer tero Awunda Ground, an akelo i industrial area. Apokapoka ne tye ba. En oweko an awaco ni wa style myel olokke woko pi wun litino en nongo dongo i ngewa ni An bene pud atitidi gire. Ento omegiwa madongo-ni eni naka yang ka en ocito i gang myel, ce laco mito myel kwede, en kong cwalo wiye keken, jami mukene dong angec. An bene atittiwu kit ma miyo balle dong kwede ba. Ento wan ni eni wan waneno kany manok, Lutino anyira munyoni pe bino weng gutunu wa ca nene. En wic dok gicwalo cen aset dok gikelo i nyim lawer. En oweko an awinyo ni mon wa macon-ni onongo ryek. En weng ibedo cito i myel ma in icwalo wii bot laco. Ce inongo laco ma kwir malyet calo gunya-ni, en ngeyo ni i wii ni yite aryo tye iye. Ci en kwiro dong yiti-ni, dong bino moro i komi, ka dong oyo i kori, ci ineno dako ka coro kor wek gunya-ni emyel i kore. Ka dok ibalo kenyo maber ciro makoca, ci ineno ka dong coro pyer wek gunya-ni omak pyera, myel opong woko. Jami-ni time process ki process, yore ki yore. Pe tuku neko kite cawa-ni en wan neno. Pien ka in dong icako myel loko ki jami me mung dong i nyim laco, gin omyero en dong otam. En aye jami ma dong en oweko gang ca ma kiguro ki bao. Mazongo oto en dong bino i wiye. Lok me bedo ka kwilo lok iri ki lok ka nguti muriyo ni dong owaco lacen ci peko tye. Akelo man macalo labol me titowu ni kit ma kome cawa ni lok ma ye oballe kwede ni en aye waneno wa i kit pa alokaloka me piny. Wan dong watye ki gitino ma kome cawa ni bedo i cim me kit eni wa caa me cam kato. Ka pe idongo toke tin cam ogo, man jami oballe-o. Ci an tin-ni an akelliwu kwena, an abino ka tuco jiri me loc lobo. Gin mutingo an ki dege ki Canada okela kany-nyi en aye dongo lobo ki dongo dano. An aneno ki wanga kit ma muno dongo ki citine. Ngo ma muno timo weko citi dongo? Pien abedo i kingi. Luloc mukene ma dong obedo i kom kany cawa weng gitye i dege me cito bot munu ka neno wa kit ma lum munu pito kwede i dog gudi. Cente ma lwak jami tiyo kwede pito lum ma pito lum-mi dong in itingo iye wa ki dege. Cente pa dano rwok pa lwak tye ka to mere malo kunu nono. Ci an aneno ki wanga, atiyo bene atiyo iye, oweko an amoko ni tic eni ka tung bota ayom bade pek. Lok mukene lok abal gari mogo ma dano tye ka wire kwede, aa latin-ni kono obedo mere woko kwica. Pe ngeyo gin mo, wa en ci wan amwoni bene pe obedo. In ma dong in ibedo kancila, ibedo kono gin ango, ibedo wa i meya, ci cuk ma tye i citi-ni pud ka icito iye inongo kicoyo ni nyanya, alamane nongo kicoyo ni nyanya, piny nongo kitye ka liro iye otok. Cuk ma tye kany tye kumeno. Ci wek an pe abedo LC, ento an aneno ni eno ni bal. Pien ka muno odonyo i cukki eni, muno rwenyo, pien muno jamine weng kwano akwana. Ci oweko an awaco ni, An wa ki koma ni eni an apenye, apenyo Lubanga, awaco Lubanga, ngo ma in itye ka kwanyo iye an-no ki i lum pa muno? Rwom mwaka pyerdek wiye abongwen, moko bene pud peke i wiya. Ci atye adok gang atimo ngo i cawa? Pingo pe onongo kong an abed atir kit ma litino mukene bedo-ni? Acholi ma tye i tim tuku mukene ma dong lwar tye i wigi. Mukene tuko i canduk. Ento an aa ki kunu atuko woko. An wan i mar wa tar matek adada pi lok ma moko tamma yo. Ngo ma tye atuki kany latinna? Dano weng nen ni gang pe iweko gang ka in latin laco. Pe matwala pien lok ma mito dano mucwiny tye i paco. Ento i kare ma an atuku kany pud abedo tye ki woti enoni ci nino mo i odiko mucee mo ogoyo ira cim ci owaca wai latin lok ma in ititta i rally laceng cani anongo lagam meko. Ci owacce ni, Lok-ni-ni otimme i buk i kare ca. Lubanga oneno kit ma Luicrael tye ka deno ki can i cing king pa Parao, ma obedo omoko ni litino kayo kong liweng ginekgi-o. Ento Lubanga okwanyo latin acel, owaco ki minne ni, Cit ikano nyinge onongo Moses. Lubanga okwanyo latin-ni wacci, Minne oket togo i atir ocito orwak koko i kin togo. An awaco man dong en konya aye ocito woko ni. Min owaco kan lutino te okwano. Kan lutino te okwano. En aye doge. I lacen lacen ma dong Lubanga oneno ni lwak ma mege i Israelites gitye ka deno can i cing Parao, Wiye opo ni en onongo nene kano kodi iyiko ywelo. Owaco ki Moses ni, Moses, a malo ni wic, cit ilar lutur, gitye ka deno can ka ca. Moses dong owaco ki Lubanga ni, Lubanga, an ni keni an atwero ngo? Gin mo peke. Parao tye wa ki mony kulu. Meno aye lwod ma an abedo kwede, an macalo gonya. An wa adada ine ni an acito ka bedo meya me Gulu City ka pyem ki dano mulony, dano ma tye wa ki cukul aryo-gu, wa cuma regune bene tye. Atwero nining? Ento Lubanga owaco ki Moses owacci, Cak ki gin ma itye-ni. Oweko Moses okulo odur piny i kare ma Parao oonyo twol. Lubanga owaco ni kul odur-ri piny. Odur pa Moses omwonyo twol mukene woko liweng. Nino-ni pud dong peya oromo, Parao dok okelo wiye owaci, Pe iweko wucito ka mo. Lubanga owaco ni wek dok anyutti celogi ki kwinyi. Onongo ni ene peya oromo, oloko pii weng odoko remo. Jali pud lapyem oneko kayo neko. Jali oa ka dong okanyo cen. Ogonyo jo Icrael. Ento Moses terogi ni eni Moses ocito onongo nam wa latin Lubanga dong oballe-ko. Jo-ni tye ka bino ka ryemo kor ento dong gimako woko. Lubanga owacci pe cwinyi otur, ti ki gin ma i cingi. Moses okwanyo odone-ni, ocimo i nam opokke aryo. Lwak pa Icrael owoto ki cwiny oduro nanga mudong. Ci ni enoni ojingo cwinya, ojingo cwinya matek mada. Owaco ni, In lagwok peke, kite pe ki gin ongo, cet bot lwak, en lokki ni, Gin a in itito bot lwak-ni, en aye emiyi ticce. Wek gin ma tye ki cukul ma twero medo wa cukul pico i kare me kampen-ni gin obed ki lonyogi-ni. Pien jo ma in ka cito ka lok kwedgi-ni bene lucan calo in. Gingi mo bene bedo. Ci ka dong lucan weng gicem moko acema, ci in ineno bene kit ma lulonyo wibigi wa kakare kwede. Dong an atye ka wacciwu tin-ni ni, wek in itel citi, in omyero inge citi obedo gin ango. I ngec ma mega, jami weng i citi cente. Jami weng cente. Pe tye gin mo keken ma in ibitimo i citi kany labongo cente. Ia ki i gangi iculo boda boda me bino i rally pa gunya cente ocito. Icito iwilo pii tap awila. Ibino idiyo mac i oti bil odonyo. Icito i coron lak lyec ipyelo icoro ki pii bil odonyo icito i bot National Water. Ia icito ka myel bil odonyo. Iweko imat akec kecce-ni bil odonyo. Jami weng cente. Eruni aye citi. Citi bene wa danga ngat mo ni icit ilim dano ata. Dano bene toko dek ki bajet. Gitero ka tok lutino angwen in o dano me namba abic dek dong peke city eno. Limo dano i city pe gilimo ata. Jami ne tek ka weng. Omyero bene irum maleng i komi. Ka dok ka obino ki kany, ka obino ki eni ringo myero obed meno. Ka pe ineno litino cito ka gore bot jirani, pien litino jirani ma gin dok kono pe guyelle ginongo ki kacel mo ki camo pe gilwoko cinggi ki cabun. Ibino kong imito gicwiny kong okat ki i umi ni roo. In ineno ngo otimme i kor gang kaca. Eno-ni aye citi. Oweko an abino ka titowu ka maleng ni omi kwir ki ngat ma ngeyo ngo ma citi. Lok ma an amito awecciwu tin-ni nen calo wun peya wuwinyo ka mo keken. Ento jami ma an atye ka mitone kun alegowu Acholi ene ni wubol kwir ki ngat a ngeyo jami adek ma abiwacciwu tin. Me namba acel, wan wamito meya me citi ma ngeyo ka ma wan oa ki iye. Wan wamito meya me citi ma ngeyo ka ma wan watye iye. Wan wamito meya me Gulu Citi ma ngeyo ka ma wan wamito cito iye. Jami adek eni. Wan oa i lweny ya. Omera lega alega lok pa vuvuzela kong odwok bote piny ba wek kong wawiny lok. Wan waloko vuvuzela en gin gitye nino dok mito mwoco balun ka nget muse kany. Jami ma pud mwoc pud poyo kom acholi wun lutino i kor niang. Onywalo wun i kare ma muranga pe twak ma niang gire ento timme. Man mukene jami ma mwoc poyo komwa. Oweko an atye ka wacci ka ma wan oa ki iye acholi oa i lweny. Wan oa i lweny ma gin mo keken peke i cingwa, jang ki bur peke. In dano obedo i kema, dano nongo dano apicel bedo i ot acel. Kare mukene maro tyen ni ot ki cwanyare ka ma wan oa iye eno. Wan pe wamito latela me Gulu City ma pe niang ka ma wan oa ki iye. Jami weng peke. Wangom ki gur ki tiro dog i gang lweny pi ngom ocakke i Acholi pien alama ma nyun gang onyuna gin gang obita dong ngat angeyo pe yen ki tongo ka ma wan aa iye eno ka ma wan dong tye iye i komedi cawa ni rac dong loyo wa ka ma waa iye apoko kumane ki acel keken lucac pe ka koko ento kit me kwo balle dong ma loyo. An amito atittiwu tin ni ka ma wan watye iye i kombeddi cawa-ni, ka gitye ka yubo godi kit eni, in lacan pe iketo kidi i ngommi nyo oduk i ngommi. Ka ma watye iye eno, ka ma wan watye iye i kombeddi ka gitye ka yabo yo, in dong ginongo jami ni ipito teng yo, ipito papai, ipito kong gin ango, ipuro pe kiculo ka ma watye iye eno. Ka ma wan watye iye i kombeddi cawa-ni, in ka kitye ka puro yo i Gulu City kany, iweko lyeli pa Acholi tye i dye yo. Apar wiye aboro i aloko lum ka e, pe kiculo. Lyel pa Acholi dong odoko roundabout, odoko aring wiye, pikipiki ringo wiye. Lela ringo i wiye. Wek an awaco ka maleng, an awaco wu a gin dong iredo ni an ok. An kwena ni cen ni. Ento gin oweko in dong ipoto kwir i nino me pyeraryo wiye aryo ni en co kena in iweko lyel ki i dye gudi ni gin poto atataro wang a in iwinyo gi wang ata. Pien ni in omiyo jwa. En omiyo jwa. Lyel pa min dano, lyel pa wegi dano, lyel pa wodi pa dano, in iweko i yo ka onongo mini ko. In imaro anga? Ento nino eno-ni, en aye ngat dano ma ka obino i rali kit eni, gigoyo kicira i wiye. Goyo kicira i wi dano ma timo tim eni. Tye ka goyone agoya pien oweko lyel i yo. Ci jo meno myero pe gitye ki twero mo me cung i nyim dano ka lok ka mito kwir. Ka ma wan watye iye eni gumed cawa ni ludito Acholi to gumed cawa ni weko pil pe weko wil pe gicoyo doggi. Pien wek in ico jogi ka dong ito, nongo gin myero iwek tye. Gin myero luditowa owek peke. Pe inongo latin mo muto ma waco latina mutoka aboro nyo kom gudo yelle kwede i lobo kany. Aa latina, ee ngom eka myero guwene i un dong yelle kwede. Ludito to malit ma ka gicito ka giko bol ketone i bur kit eni dano ma koko ni in itamo ni ce koko to pa mucel. Ce koko cente ma mucel dong oto kede. Meno ni eno ka ma wan tye iye. Ka ma wan tye iye i kome cawa ma litino co nyomo ko. Litino awobe codi pe nyomo, ginyomo lyel. Pien ka ma wan waa iye ni wacamo magur peke, ci inyomo jo migweno ka tudo. Nyomme ko. Litino awobe codi nyomo lyel, acoli neno nyom ki bot ci. Ka ma wan watye iye i kome kare ki tyen anyira weng man tuku gang, man tuku gang, man tuku gang. Lunyodo cako pito ki wat ni eni cito wa i kom kwayo paka ki to ka ma watye iye eno. Ka ma wan watye iye ni eni ka in icito i cuk madit ka eni, lungolo pe donyo i cuk, lungolo pe cato cat. Lungolo pe wilo wil. Yo pe. En icuk madit acel-le ni, in icito iye kunu ngat mono opango lok ka poko, opango dong col loko, omyero ocit dok ocul lac pat cet pat. I dakone ya kany, anga ma pango coron me ka opango ot dok cito culo rent me coron pat? Anga timo meno? Nwa. Dano dong ni eno ni in ingeyo ni dano ka ocamo waci dano leng ki cito iye ci dano ka ocamo pe yubbe omyero an acul acula wek an ayubbe ka dong ape ki cente dong omyero cente dong ogake iya meno eni gin atimo i cukwa ka ma wan watye iye ni eni ka in icito i ot yat madit ma tye i dyekal pa Acholi Ka pe ilwoko leb munu pe kicoyo twoni. Omyero in iwil roc, omyero iwil kavera, omyero iwil tuk, omyero itim gin ango? Ot yat pa gamente ka ma watye iye eno. Ka ma watye iye i komiti cawa-ni, mon Acholi ngweco pikipiki bajaj calo tye ka ringo lakwena, tye ka ringo lon. Ka ma watye iye eno. In ibedo i otyeno ki mamani, cawa dong gumera bak ni wange wit, mego tye ka manyo piny, tye ka manyo piny. In wa i mego tye ka ningo ngo? Bajaj okato acel riyo, mego omanyo. Okato me aryo riyo. Bene akato en abino ka cung i dog gang gire, neno me woro wena dong mito awoka wea. Mami kare pud dwi dwi mo ma pe lare. Pwonyo luganga dong lacen. Kare tye ka ringo dong. Wan watye ki peko ka ma wan watye iye ni eni, wan watimo wa bedo ka beng abenga calo ngat obuto lunero, gin mo keken donyo i komi. Oweko dano moni a wa ki ka moni bino in itamo ni tye ka miyo lon ki acholi wek iil acholi malo, tye ka miyo lon ki condition marac wek itir acholi piny. Wiwa pe omyero oile. Ngat moni tye ki plan ba. Bed ma wang twolo. Omera otim bos me laceng ca owaco. Wai be dolo jo okene twero gi ni bedo gini bwora gi dong cawa angwen me odiko nongo dong ogudo otumo. Pien dano ma calo bedo i condition eni in iling oko mot ibedo oko mot i opici calo iling calo tye i wi cel. Pe ayito ayita koni ma ce wa ayita. Aporo apora pien pe tye ngati mo ma bedo donyo i coron ci bedo ka cuto lwiyo kunu. Dano weng ling woko ni tik. No business ce atime ki piny. En aye oweko an awaco ka maleng ni tela mo ma pe tye iye eni kun citi ni eni tela me mukora keken. Mukora keken. Weno nin. I mwaka abic in imito iwaci gin ma in ikelo in wa in iywayo pii ki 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 Karuma ikelo kae in itwero ywayo pii awar. In dong in imeya in imeya wa me kampini bene. Cogi paip ma bulu mua ki ci Museveni dong owaci en etimo ngo? Ka in iwaci in itimo.